room shanga chuan khum pahnih awm deuh zelin in no na dawhkan a awm bawk a bung bel tlem a zawng nen fish te takte te awm far bawkin room bangah te chuan Bollywood star ho thlalak a intar chei chuaya hmeichhe hrang hrang an in sul pel zut zut reng bawk a Bengali tonga in bemur mur ri hria tur awm bawk a achangin Bollywood hlalar deuh te chu a in play roi roi reng bawk a kongka te chu a in hongin a in khar sek mai bawk a he hmun hi Khawvel huapa India ramin pakhat na din hmun kan hauna zinga chuan omlo ber NAWHCHIZAWRHNA hmunpui Sonagachi ani West Bengal State Kolkata khopui bulmai omni in he hmuna hian hmeichhia lo thei lo na awanga an taksa zuar le taksa zuar tura ti luina an hruailu hmeichhe sing chuang zet omin Khawvela NAWHCHIZAWRHNA hmun lian ber ani me kani achung ril lu chil lem lo chuan an vate nom hlom ve an va bol lo chuak tak em an zak thlot lowe moni le ti le chongkam tui hnai lo dang tam tak te hi kan ril ruwa alo lang zut zut ngeyang ma semi zong zong tan Khawvel hian ngila nein a fair vek lawani ti ti chiang tu te chu he hmuna om me chelainat om tak tak thlan tur dang nei chuang hau lo te hi an ni sashi gos kumsom lia upa chu tukver bula thu in pon lam hoi ve uwa karma sa ai khan dor tu nga ila o ti in du thu sam vela chuti lai tak chuan ama dor fo chin to tu chu a mulawa amit chu dum chamol mulin a moi chu a hnoi sen tai hlara chu pa lam hoi chuan a bana ve zau zawa reilo te nuwa akong khar chu aron in kigrita kar kara hei hi kumsom ni chuang zet alo ti to dan chin ani tin na chu ani sashi hian anau pan lai deuh chuan alen huna zirtir tu ni atum china ma se an chung ka din mun har sa takawang chuan aban phak rual ani don silo chu adu na chu sia in a mel shiat pakhat chuan pui thei tu tur hne na a in mel shiat tir tur thu shilin showa bazara ashwaya chuta chuan mi pa pakhat nen a in mel shiat tir ta a heta tangchi a hian a hring nun jin kong chu inlet ling thokin kumsom ni zet aliam nu po in tal chuangai na shilovin ala om tareng mai ni meichia kumsom ni pakwa upa ahming le ani na puan zar du lo po hi Kolkata khopui lamngai reng reng lo thingtlang khohla takami ani a ti chuan pasala nei nu in Kolkata khopui moi tak chu a mu ve chak ema wangin an pa chuan a hruai ta a hun nuam tak manga khopui an fanzo nu chuan an pa chuan a thian te in a hruaya atuka chuan ti tur poimo ka nei ti in a chhuwa sana ma se aron kir talo ni nuwa chuan Sonagachi a hian hruai anita ani he hmuna hian kumsari zeta om to a ma se aril ru anat em wange achong mo in midang tu ma po du hau lova a thian nei chhun chu a customer pakhatina pek teti bear hi ani a mela chat em wangin mi patam tak chuan thilpek thatak tak pangpar te chenin anron ken sak china pon lama shwai chhoa nupui tur hiala som tu po atong nuk chin ma se bumina om to a mi pa tu ma rin emo in bum tir chu atum to lawani me chechen khat phei chuan he muna hian fa te nein an fa te ho ne na khosa pon om nuka chung zinga mi chu kumsom thum pakwa upa Gita das po hi ani Gita hi kumsom pani leka upa ani lain patling kumsom thum pasaria upa nen tilwina a in nei tiran ni a ma se pasal chuan ati du da chin le a ni tin mai chuan kuta thlakin asoi sachina atopa phei chuan tuar zo tangang lovin afa pani tenen anu le pa te bel turin anin lama an kile tangot mai ni ma se an chung ka din mun a chat ema wang chuan afa te sikul kaltira cherpui tlin chu atan wana ra ang ani achan chu e in tur ngor po an phang titi zok miawani chutiang taka retheina awang chuan poisa thok chuak turin Kolkata khopui hi apan ve roya lekha azir lawa wang le heti lai hian kumsom paruk le ka upa alani awangin chutiang taka khopui lian le luna po chuan atan in lo na tur awang phar mai
chu wang chuan a hmangai tu mi then khat chuan nawhchizawrhna hmunpui sonagachi lam chu an ko hmuta a ti chuan a duh reng wang ni lovin a hun tonin a zirlo em awang le a fate mahuna tan he hmuna hian na thokin a in beng belta ani heng ti awang hian gita chuan a na tho mek chu ten nom le bol hlo lampon a thlir bik shan lova mi sang sang hian kan phak tok chewa na kan nei sang chewa a chen chu engineer te doctor le pilot na thok te an ni a chutiang che chuan ke chu hei hi ka na ani mi pa te du zong pek hi ka na tho ani chu wang chuan ka fa te pahni thatakin lekha ka zir pui tlin tir theya tuna phei chuan an pahni in na an thok ve ve to ina khan omin re thei ber tak khan lo om reng ni ta ila tu in nge ka fa te himin enkol sakang helai hi khotlang po hian min hmu thiam pui ve ngai ka fa te ne na kanin tun nun na khop hi na tho tur morninga tila chuan engwangin nge he muna hian ko ombi kang ti in chu muna me che tam jok te chu ama ang thowa an fa te chom na na om an ni thu a soi bokani tin meichia an du reng wang ni hau lova an fa te en kol puitlin ve an du awanga si om tin reng tuara he muna om te hi an lainat om chin em na chu chungan fa en kol le choi seilin te chuan an ron chan lena anin zir puitlin nu chuan an nu te nawhchizawr te hi en sanin an kalbo san mak zel chuti lain chen khat an nu te she om na shat puya an puitlin nuwa an nu te heng muna ta shwai chuak ta te po hi an om ve boka ma se tam jok chuan an hoisan zui dai zelani Purnima Chatterjee kumsom nga upa po hi chung ko hung le re thei taka changa seilian ani a an u naw an thatnem em awang le an re thei em awangin ashing tu pa chuan he muna hian anor luta Chatterjee chuan tu emo nupui tur emo tu emo mo tur te po kalani ve mai theini ma se tu na chuan kumsom nga se tu upa kani to a pasal kala nei lawa fa kala nei heklo ka kuma upat to ema wangin ka sumlak lu te po an kiam zela engtin nge ka om zelang ka shethiam lawani ma se heng ka chunga thil thleng te awang hian ka pa khachu ka dem ho lo a chan chu hei hi ka chan tura khwanu ruat sa ani a pathian hian ka unaw panga te chom seiliana kanu le pat en kultur hian min ruat ani chu ka din huna chuan lungoi taka omin ka na chu ka thok mai thin ti in a soi ve bok ani po hi u naw panga te a inzor na achanga a chom seilen te hian an ngai to zui ei lo ti a chiang hle heti lai hian me che pakhat a ming le a mel tar lan du lo ero hi chu he muna na a tho chan adang lam deu ani hi chu pasal fanaw ne ya kolkata khopuya cheng me kani a heti a taksa azor chan hi engdang wang ni lovin nom chen na le sum adu wang ni in a soi boka helai muna mi parun kal chin te hi chuan nawhchizawr thlok thei ti in min soi chin a chan chu sonagachi a hian zan karyak ngai lo ka hlau ber chu ka thil ti mek hi ka fapa in a shehlawang ti hi ani a chan chu ka chian nu pakhat ka na ang tho na thok ve chin hi chu a fapa in a she chuaka aril ru anatlu tu ka wangin ain ti hlum pha to a chu wangin ka fapa hian a she chuak ve mu lang ti hi ka hlau berani mai ke chuan me chedang te ang lo takin nun pahni ka manga chu chu kanun dan ani bok ti na soini he meichia kumsom thum pathuma upa apasal fanaw te shiat lova chun lama ataksa zwar chin hian chunga tanga atho chwa sumle pai mang chuan apasal tho chho achanga ati thei ho lo tur ama sing tunu le pa te damdo in enkol na man to tak tak te po ati sak thei to thu asoya sumle pai tam tak le nom chen na petu ana tho me ka wang chuan high society a cheng ang maya nun a man ve thei pha thu soi bokin dor tu a mu chung chu bansan mai atum lo thu a soi mak bokani he meichia anga din hunin azir lo uwang em po ni shan lova sumle pai le nom chen na uma he muna om ve hi meiche tam tak an om boka ma se tam jok ero hi chu an ni lem lo thungani tin he mun meiche tak samanga in sum don ton na hian meichia mai ni lo mi pa te po anin nam hnoi ve a
Shanti Ranjan Sabha Babu anti bok kumsomli panya upa po hi Bengal Marlam district atanga anupui fanau te kalsana kumsom pangaliam ta a he munakal hiniin atira chuan chung meichia te tan chuan an customer tur zon sakin chunga tang chuan hlo anei ve thina ma se chumi hnuwa chuan in lein chu in chu no chi zorna hmuna tan an let ta zo kani a ina chuan meiche in zuar somthum pariat ngut chengin a chen te phei chu an fati ne na khosa te pon omnuk mai heng babu tia an ko te hian meichia te chu an ma ni leya nei tu ma shi te hne na changa thlem chuakin an lem kwal vel china in nei puya te pon som hial chin ti chuan an thlem chuak theita mo tia chuan an hnangai bok tho ti le in sum don nan an hmangzui le chin ani he babu ngei po hian a meichi en kol ho chu eile in tur pe in adwa thlom biawa ma si an hlo atang chuan e alo nei ve thung ta ni entir nan cheng sang khat lo hlo chuak ta se babua kuta chuan zathum ti an hlan chin meiche somthum pariat ngota changa alak lu za tur hi atam hle inarin pabi besha kumsom thum pania upa ve thung hi chu odisha a thingtlang kho pakhata changa he munakal hini in a ei zonna le anha tho ber chu sonagachi a meiche in zwar ho customer tur zon sakni in chuta tang chuan e alo nei ve china ani po hian kumsom pani malam khan anupui kalsanin ei zong turin he hmun hi apana apoi cha tho chwa sa anu ko ta hlan tur hian thlatin an khwa chuan a ho ve zia a tin anupui chuan nathiang hlim tak a thoke muti in aring tok ve viau bokani besha po in odisha a chak khala e ka zon lai ai khan alet som belin sum ka thok chuak nem to zoka poisa tam tak ne na kanupui fanau te hne na kirle tluka hlim om hi ka shelo he hmuna hian poisa thok chuak turin ka kala ka na chu engpo ni se ka na ani a ka tum chu kanupui fanau te mamo ti sak hi ani maya poisa ka nga hnu te chuan kala hosan ve ma na ti in soini Gautam da sapo hi helai hmuna chia hlo na thok tura omni in chung dor kai le ador tu te in khero lai na hmun ma le chop nok ba ka meiche ho thuam in belvel chin thiana suk fai na chu athok china ani po hi odisha baleswar district atanga anupui fanau te kalsana he hmuna na thok tura kal hi ani a pol som thleng azir hnu in andin hunin azir lo ema wangin sikula chol sana lolama na athok zuya ma se a hlo a cheturu hle thung thlatluanin cheng sang khat zanga te athok chuak ve chok chin ma se he muna atho nu hi chuan chumi le thum vel chu athok chuak ve thei to ani he mun sonagachi a heng me che sang sang din mun in anglo tak tak kumpo in rual lo zung mai te hi mitam tak chuan india ram ti bol lo tu le khopui mel ti bal tu ti in pon lama chuan andiriam vak vaka ma se henga soisel vak vak zinga po hian aru ka dor tu chu an tam don hle ti a shat reng mai nilo se me che singtel hian e zon nan an mang thei hau lawang le no chi zor hi india rama hian phalrai nilo ma se sonagachi a thil thleng china hi chuan sarkar lam hi a inrol vak ngai hau lo bokani chung ko tam tak ei bel ani baka tun lai na ina kentel tlat khaprem thei hau lo turani ti sha in an kutan sil te po anima na NGO pol pakhat durbar te po hi heng worker te himna tura na thok tu le an customer te chu inven na tellova mi pat me chiat na hmunpui lo tura fui chin tu pol an ni a anni pol vek hian chu hmuna me che thar te chu zong chuakin an du reng wanga chu hmuna kal chunge an ni a ti luina shwai lu ti te an zo china chung zinga ti luina a shwai lu ho chu state government ne na hlanin an chung te ne na thon kir le an ni china tin me chedang na mu zo lo wanga he mun pan chin te po mun sang sanga an tho om tok na dap sakin an tho tir bok chin chung zong zong nu po a kir san du bau to lo an ma ni du thu nge ya latang betlat ho chu mi pat me chian na man changa nat na kai thei sang sang te shil sha in a inven dan te chenin an shil chin heng an malak na ro pui tak tak ti awang hian sonagachi a me chi omzat po hi
sang sari bor vela anta thave thei to a ma se durbar pol ho chuan kumtin me chezaria ta changa sang khatel te meu te chuan mun sang sang atangin sum thok chuak turin he mun hi anla pan khom tlat chin ni inan soini atop nan sona gachi hmuna me chia te anga langsar taka no chi zuar mi alo nula pa ngai tak ma sen minol puite mu ve phak lo china ma ni taksa manga sumdong chin nun pani in ko kal em mai boxi mangmek me chia nula hi kanin phum ruk cheu in ringem